Kana kuba aganira mwesi sana bali watching ku Bukedde Television. Kunyanga ino china kuli mutoto mulu mudadira anajiranga ati mudodo ikuti ino chine ebayo bitu bigali bizira kubanga bihappeninga. Of course tunakuba ekirero kuvugana kubanga kukuleetera tusobole sinkumugulira kina kinyene kibanga kiza mu maaso ano kine mudodo hesikuli ano kina kunyanga eno kina baba masaba oba papa masaba yekunyene ikina kusala baana be badatu nga baana be badatu kuliko mwambu kwaba ni mbuya kwaba ni wanale nga zizo zidatu ziri babaana ziriwo. Inzikulu yene eyo niyo baba mwambu nenga of course yo baba masaba nenga muzizi zino chino nga mbere kwatandikire ni mwambu omwana omukulu wene wo masaba. Munda ye mwambu kulimo ni bikuga bikane byonyene bichiro tife nga bamasaba kuli ni zinda ziri hasi amwambu. Hasi amwambu kuliwo ni kuku baba ni surani zinzi zino zosizana babendwa zimbako ebugongero yosizana kubukina akusobolesa kubanga bakogesanisa bati akutwano kino eri kuba cultural heritage nga kitu kikulu kyebyosizana niyo kugana kukwa kifaani kinyene oba nanu banyene besi mwambu asaala nga benga nasobolesa ekubanga ekubitiramo munda ye mwambu bikuga kina byesukugiyamu kubikuga 46 byesi kulini nabyano kina mukumasaba kuli ni nkuku kwaba ni sulani kwaba ni halasi kwaba ni muyogo kwaba ni lago kwaba ni jinyanya kwaba ni luganya kwaba ni tandiga kwaba ni masifu inga bano kina niyo bidwe na kubikuga biri muzu ye mwambu nga niyo mwana omukulu wene wonana wo masaba. Then kwamala kwaba ni kasisira kesu kubanga olukubo nano kina niyo kesu wa izyo mubuya munda ye mubuya kulimo ni wabwala kulimo ni wabwala kwamala kwabamo ni mutiru kulimo ni mungo kwabamo ni mutashe kulimo ni mututa kwabamo ni mugobero nga kulimo ni kigayi wakopo mubutu ni mushika abo kina niyo bali munda ye mubuya ate sikulome ano kina wanale na yeye iziyewe lyano kina wasobolesere kubanga esikuli ano kina munda ye wanale kulimo ni bikuga bikanye byonyene esinomera ano kina bale bali kuzanga bamaliriza kubanga bateekateeka kubona bati babanga bamaliriza kutu ano kina nga munda ye wanale kulimo ni wafumbo kwabamo ni sano kulimo ni wakoko kwabamo ni siu kwabamo ni mukonde kwabamo ni musoba kwabamo ni siyende adwena ni wafumbo ngabo kina niyo badwena bali mu bikuga biwanale nenga of course inzikulu yene niyesi kuga masaba za kubanga ekala yano kina bali kubanga bakola kumaliriza kosi zana akusobolesa kubanga bakuwa kifaani kinyene kyenzino kina niyo kuza kuba bitu byonyene biganika ku omwe n'egimisiro gye bamasaba. Baana basalikana juzi yano kina banyabanga baliko ni bigali byesi bamanyire ku kumasaba ninye lyesi kubanga kweza munizi ya masaba ebyo byosiza niyo bidwena bibanga bikugata mu kaseera k'empalunga kano kina kifo ky'emudodo kibanga kikugata ifefe nga bamasaba fesizana ati nikubeti mikolo mikulu gyene giyambaga nipali bamasaba gyosizana gibanga gihappening emudodo buli mwaka gwe basinde fesizana kusooka kweza emudodo kwabanga kwigula wepalu niyo yabanga etandika kuza mu bisiiza bindi kubita mu disitulikiti zosizana 7 ziri ano kina mu Bugisu nga kutulano kina kukuza kuza mu bisiiza bindi bikane byonyine ng'ebududa imana afa ina misindwa kuzesirongo kuzebulambuli kuzanga kwigula wepalu nenga of course ne cultural festival ilidwe na ku minyongo gisinga kubanga gitunda mu kibalamo sizana and of course niye kisinga kuba ye kabiri mu kibalamo sizana bakula Brazil nesinga nenge fe bamasaba bali ano ekimanyo babenga babaza ke Brazil basolesa kubanga bamanya kina kinyene kibanga ki happening in Brazil nefe babali ano mu Bugisu kyesikubona ne kyesikuloma kuti kiri kyefe ati niyo kisinga kubanga kitunda so munjeri lifaana ekyo kina ffe nga bamasaba fesizana kuli kusobolesa kubanga kwamayo kusobolesa kumanya binanu binyene biri mu minyongo gyefe ni gimisiro. Buli mwaka gwepalu kutera kubezezaga kubanga bali kung'onang'ona akutu ano china, nenga of course kusinzirisa ni bantu besi kuzirengaganirako ni nabo babere nga bakuba chifani bati mulundu guno china bali kugana akutu ano chinabe e cultural village, kubanga kawo e cultural heritage places baza kubanga basobolesa kwenclosinga babone bati at least nga mbere watusise ku mwaka gwepalu gwenyine kubanga kukubusa ano at least mwaka gwekali gwepalu kunyakwasobolesa kweza kwikala kwamanya kuti bamasaba ano kira nesi minyongo jawe gitandikira nga mbere walomera otukwingira mu mukasisira ka wanaale kina kinyine kyesudiyayo ng'olukuza mukasisira ka masa ka mubuyi kina kinyine kyesudiyayo mukasisira ka mwambu kina kinyine kyesudiyayo. So sub clans zili under mubuya wanaale ni mwambu zosizana nabo bo bali kubanga bimbaka buyi bwawe esikulomera ano kina sulani baberenga bali kombeka inzu yawe ate gawagatireko wana ugateko buku ugateko tandiga ugateko luganya nibikuga bindi byasi ukina byosizana bali kubanga basobolesa kukola ziteekateeka zino zosizana kubona bati at least babanga bakuwa chifani chichiri chinyene ibinanu binyene byesi bali kubanga bali kukola akusobolesa kugana kubanga unati bamasaba esi bazakola kwezirano kinanga bikula wepalu baza kusobolesa kubanga bamanya ena nyene byesi banyikuza bikala bekuba nga kwezirano kina kubanga kusangala minyongo kyepalu kina kiri kyesikuni kubanga kumanya akutwano nyo kusobolesa kutulawo kulukuzaganikako ni bakuga bakanebonyene akwamba munda ye mwambu mbuya ni wanaale basobole kukubulira kina kinyene kiri wanaale kina kyesibo bakola lwekubanga kwazire mu palubo noti kuli nisonja kwaba ninemba bino byosizana bibanga bikolekana musambe efaaneti eno iyo byose kukuza kubanga kusobolesa kukubulira kusobolese kubanga ninaomanya nga mbere wenzirano yena awoza kutandikira kina kinyene kyesukuza kubanga ubona ibyo niyo bintu bidwena byose kukugana kubona kuti kubanga kola kintu kubanga kukubulira osobolese kubanga kumanya. Bwana oh, anyala. Yeah, well. Hello.